Культурӑсен анлӑшӗнчи библиотека. Ҫак ятпа Чӑваш Енре регионсен хушшинчи форум иртет. Пленарлӑ ларӑва Раҫҫейри 42 регионтан, Казахстанри тата хамӑр тӑрӑхри библиотека ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Санкт-Петербургри культура форумӗн хашакӗнче иртнӗ тӗлпулура вулавӑшра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑслӑ транспорт, ӑслӑ медицина, ӑслӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх – ҫаксем пирӗншӗн тинех ют мар. Ҫӗнӗ технологисем культура тӗнчине те кӗреҫҫӗ, архивсем, вулавӑшсем, музейсем те ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Цифра чӗлхи ҫине куҫма пуҫласан библиотека фондне йӗркене кӗртмелле, чипламалла, библиотекарьсене ҫӗнӗ технологипе ӗҫлеме хӑнӑхтармалла, пурлӑх базине цифровизацилемелле. Пӗр сӑмахпа, вулавӑш ӑслӑ ҫурт пулса тӑмалла. Мускаври, Санкт-Петербургри тата Коми Республикинчи экспертсем ку енӗпе тунӑ чи лайӑх тӗслӗхсемпе паллаштарчӗҫ те форумра.